Юханшыв портӗнче савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Шупашкар ултӑ ӗмӗрти порт ятпа музей уҫӑлчӗ. Вӑл шыв хапхин аталанӑвӗпе ӗҫӗ-хӗлне сӑнлакан тӗп вырӑн пулӗ. Унта туристсене кӑсӑклантармалли япала та чылай. Музей юханшыв порчӗн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа кунта кашни килекен чи малтан управӑша лекет, унти япаласемпе паллашмасӑр иртсе каяймасть. Кунта республикӑн тӗп шыв хапхин аталанӑвӗпе кун-ҫулне туллин сӑнланӑ. Ҫакӑн пирки уява килнӗ хӑнасене портӑн тӗп директорӗ Ванифатий Шайкин тӗплӗн каласа кӑтартрӗ. Истори Шупашкар пирки документсенче пӗрремӗш хут асӑннӑранпа 1469 ҫултанпа пуҫланать. Музей экспоначӗсем хамӑр пуҫтарнӑ. Пирӗн порт пурӑнать, пурӑнать, ӗҫлет. Пирӗн ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ самый. Вот пирӗн портра ӗҫлет 316 ҫын. Вӗсем хушшинче 16 ҫын ӗҫлет, 40 ҫул ытла ӗҫлет, портра ӗҫлет. Виҫҫӗшӗ 45 ҫул ӗҫлеҫҫӗ уже. Ну, вӗсем ӗҫлеҫҫӗ самый. Вӗсемпе эпир хавасланатпӑр, мухтанатпӑр. Вӗсен опычӗсене малла йышӑнатпӑр. Но вот хӑҫал эпир ик ҫул ӗнтӗ самай Валдайпа ҫӳреме пуҫларӑмӑр. Халь Хусансем пирӗн пата килесшӗн, Чулхуларан килесшӗн пирӗн пата, метеорсемпе килесшӗн. Вот тепӗр ҫул пирӗн ӗҫсем тата пысӑкрах пулмалла. Музейра портӑн тӗрлӗ вӑхӑтӗнчи ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ япаласем вырӑн тупнӑ. Кунта паллӑ хӑнасем усӑ курнӑ савӑт-сапа, документсемпе сӑнӳкерчӗксем, билетсем, пӑрахутсемпе баржӑсен макечӗсем. Портра ӗҫлекенсен 50-мӗш тата 80-мӗш ҫулсенчи формисем те пур. Ҫул ҫӳреве тухакансен япалисене, чӑматана, шӑл тасатмалли порошока, совет тапхӑрӗнчи укҫана, фотоаппарата та курма кӑсӑклӑ. Интерактивлӑ панельсем ҫинче вара историпе аталану пирки вуласа пӗлме пулать. Ку музей юханшыв порчӗпе хӑйӗн пурнӑҫне ҫыхӑнтарнӑ кашни ҫыншӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Юханшыв ҫинче 15 ҫултан тенӗ пек. Мӗншӗн тесен 15 ҫулта эп уже Казанский речной техникума вӗренме кайнӑ. Вӗренсе пӗтернӗ. Ҫав вӑхӑтра еще практикӑра кунта 77 ҫулта кунта ӗҫленӗ. Ну, практикӑра пулнӑ. И кайран арминче служить тунӑ хыҫҫӑн кунта юлтӑм ӗҫлеме. Вот так с 82 года так ӗҫлет кунтах. 41 ҫул уже. Отдел снабженинче ӗҫлеп, снабженцем. Пурнӑҫра мана питӗ ҫул тӑратнӑ пек ӗнтӗ вӑл. Юханшыв порчӗпе Чӑваш наци музейӗ пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Управӑш малалла аталанса пуянланса пырӗ. Кунта ҫӗнӗ экспонатсем валли ятарлӑ вырӑнсем те хӑварнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Андрей Шоклев.